Ia, e faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lau foi i lenei foi taeao fou. E foi lava le viiga ma le faafetai i lo tatou Tapaau i le lagi, ua mafai foi ona aotaitaiina mai lo outou soifua ma lou foi ola, ua mafai ai foi ona toe maua le taimi taua mo le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. Ia, e ofo alofa ma faafeiloai atu i le paia maualuga o lo tatou atunuu i ou tulaga faalupeina Samoa, pei lava ona ou avatu e le mafai se tala a au nei le tinā ona faaopoopo pe toeseina outou paia ma mamalu. Faapena foi ona ou ofo alofa ma faafeiloai i le aufaigaluega a le Atua, o e uma lava o tautua i so o se fatafaitaulaga, so o se ekalesia, so o se teovine kerisiano, ia faafetai, faamalo le tautua ma galulue aua le finagalo o lo tatou Tapaau i le lagi. E faafeiloai foi ma le faaaloalo tele lava i nai o tatou tuaa sinasina i matua, e le mafai ona faagaloina outou aua foi o outou o le tele o taimi e pisi lava i feau ma galuega a outou o lo o faia le faiva o tapuaiga. Ia e moni ai lava le upu e le sili le ta'i i le tapuai. O la outou tatalo, fautuaga, aemaise o galulue ai faatasi i totonu i aiga, ia o lo o manuia ai ia o tatou aiga. Faamalo lava faafetai. Ou te faafeiloai foi i le aufaigaluega paia a le Atua, o e na galulue i taimi ua tuanai atu, malōlō manumalo mai, ae o lo o vaaia pea ma faalogoina pea le lagolagosua ma galulue faatasi e le gata i totonu o aiga, o ekalesia, ia aemaise foi mo le tatou atunuu pele o Samoa. Faafetai tele lava. Paia maualuga o le tatou atunuu, fea lava o e silasila ma faafofoga mai ai i le lalolagi atoa, ia ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ia te outou uma lava. O le tatalo, o lo o vaelua tutusa e lo tatou Tapaau i le lagi manuia mo oe ma au ma i matou foi i Niu Sila nei, aua o le Atua, o le Alii e tele, o le Atua e i ai lona aao i so o se mea e tou te alaala ma papaaao ai. Ia o lenei foi taeao, ona e tasi le taeao o le Toe Tepa i le Aiga, ia e avatu ai foi se faamaisega i le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu. Nisi o nai o tatou aiga ua ufitia le ao pogisa ona o le valaau paia a le Atua. O le tatalo, ia faamaise le Atua i outou finagalo, agalelei, o a lava tulaga ua tele suiga i lenei vaitau, fuafuaga mo le faamavae atu mo e pele ia te outou ma i tatou. O le tatalo e tapenaina e le Atua auala lelei uma, faafaigofie ai ma faamatagofieina ai ma saogalemu ai taimi o sauniga ma le faamavae atu i e pele ia te i tatou. Nei taimi faamaise le Atua, fea lava e silasila mai ai, faamalo le galulue. O e foi pei ona i ai galuega o lo o faifai pea, ua tele ni galuega o toe foi atu. Faafetai, o e uma lava o talitonu o lo o tatou tatalo ma faafetaia e o taua essential worker, so o se tagata o galue, so o se galuega mai lava fomai, o faiaoga, o leoleo, o fale tineimu, o a galuega uma, o fale oloa, so o se galuega o luga o le aualatele, o le ave taavale, so o se galuega o lo o faatinoina ai galuega aua le savaliga ma le taaviliga o le olaga o i tatou. Faafetai, faamalo, e oo foi ia te oe lena e te faafofoga mai po o tonu lou falefaigaluega ana e ki mai ai lau leitio. Faafetai, malo lava le galue, agalelei le Atua o fale taavale, pisinisi uma lava, faamalo faafetai, e viia le Alii i au tou tautua. O lenei foi taeao faamalo o na mavae atu o le tautua o le susuga le aoao ma le tausala, ia faafetai tele, faamalo le galulue. E ofo alofa ma faafeiloai atu foi i lau Afioga le Malu, faafetai i le Atua ua toe faafoisia lou soifua maloloina. Faafetai foi galue, tele lava galuega sa feagai foi lena vaiaso sa ou tuanai i le weekend, ae faafetai i le tautua atunuu. Faafeiloai foi ma le faaaloalo i le susuga inisinia, le susuga ia LJ. Ia, le paia ma le mamalu o Samoa i lenei taeao, alo mai o le tatou polokalame lenei o le toe tepa i le aiga, tulou lava. O lenei taeao, ua ou manatu, o se taimi lenei i totonu o le tatou atunuu lenei o Niu Sila, tusa ua 98 aso talu ona fai le mea lea e taua i le gagana faa-Peretania o le lockdown, po o le lokaina foi po o le eseese o le suiga o le olaga o tatou aiga mai le masina o Aukuso, faitauina 98 aso. Tele suiga, atonu e le toe tau faamatalaina, ua outou silafia tatou aiga, aemaise a talanoa i o tatou aiga i totonu o Niu Sila nei, aemaise lava tatou i Aukilani nei, o le tele ia ma le eseesega o le tele o suiga na i ai. E i ai se lagona i le polokalame toe tepa i le aiga i lenei taeao, toe tepa i totonu o lou aiga. Ua mafai ona faapea nisi o taimi faigata, o taimi ua le mautonu, taimi ua leai ni galuega, taimi ua sui ia suiga pei ona i ai e le o toe po se lilo i aoaoga, ua tele le suiga i ai i aiga. Ma ua avea foi lea ma mea tulou lava, ua faapea ai nisi aiga, ua faigata totonu o aiga, ua nisi foi o taimi ua fiu tamaiti e nofo i le fale, nisi foi o taimi, tulou, e le, e i ai mea lelei, ae ou te lagona o le tele o taimi e faapea, ia, ua faapena ona umi le nofo le fanau, o galuega foi. Ae ou te talitonu o lenei taeao, o le a ou aumaia, tatou te talanoa, tatou te talanoa, o le a se tulaga o i ai o tatou aiga lenei vaitau, a o le a foi se aoaoga taua e mafai ona tatou vaai i se itu lelei na afua mai ona o lenei taimi o le lockdown, le 98 aso lenei pei ona ou fai atu, talu ona i ai le tatou pitonuu nei o Aukilani po o Niu Sila foi i le lockdown. A o le i faia lea, o le a ou avatu le upu mai le Afioga Paia a le Atua e avea foi ma upu mo lou aiga ma lou foi aiga mai le toe tepa i le aiga i lenei vaiaso sa. O le upu lea mai le Lautusi o le Salamo e 145, a o lona fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 18. E faapea, E alofa fua mai ma alofa mutimutivale mai le Alii. E latalata mai le Alii iā i latou uma o e valaau iā te ia ma le faamaoni. E alofa fua mai ma alofa mutimutivale mai le Alii, e latalata mai le Alii iā i latou uma o e valaau iā te ia ma le faamaoni. Ou te talitonu e aogā tele foi lea fuaiupu mo le tatou polokalame i lenei taeao. Auā ou te iloa o le taimi lenei i totonu o tatou aiga, pei ona i ai, pei ona avatu e le toe tau faamatalaina le tele o tulaga le mautonu ai o ni suiga tetele i totonu o tatou aiga. Ma na mafai ai ona faapea i le tele o taimi, e ese le leaga, a, pe moni lava, ua i ai foi nisi ua i ai le fefe, popole vale, ua atuatuvale, o le a ea le mea o le a oo i ai pe a le toe maua nisi ou itulā faigaluega, ma le faigaluega? O le a ea le mea i ai pe a le uma suega a lau fanau? O le a ea le mea o le a i ai nei pe afai e pesia lou aiga i le faamai? O le a nei le mea e tupu i lou aiga? O lagona ia, o le mea moni lava, e faafetai i le Atua pe afai e leai se tasi e le i oo i ai lea lagona. Ae ou te talitonu mo le toatele, the majority of families po o tagata na i ai le lagona lea i le savaliga lenei. A o lenei taeao, ua ou aumaia se i o tatou mafaufau e i ai, soia tatou te mafaufau i itu negatives pei ona ou avatu, po o le faavaivai, po o le popole vale, ae tatou vaavaai i ni itu e taua o le positive, o a itu lelei, o a ni mea lelei na maua e lou aiga mai le taimi lenei, auā ou te tau atu, e i ai mea lelei, e i ai mea tāua. O le taeao la lenei, o le faamanatu o le toe tepa i le aiga, tatou manatu i mea lelei, tatou tauave o mea tāua, tatou tauave o aoaoga lelei ua maua e lou aiga ma lou foi aiga i le tamā ma le tinā ma le fanau. I le taimi lenei, ua i ai tatou i lenei vaitau lea na tuanai atu nei. O le fesili, o le a se mea lelei na maua e lou aiga? O le a se suiga lelei na maua e oe lenā le tamā? O le a se suiga lelei e oe le tinā i le va ma le fanau ma le savaliga i totonu o lou aiga? E avatu lau tala, sa ou faalogologo i se tasi o polokalame leitio a papalagi, a faapena ona ou faalogologo ai i le tasi po. Manaia ia, o se mea na ou maua mai, o le fai mai o le tamaloa, fai mai le tamaloa lea, ua aoga le taimi lenei o le lockdown, ua maua ai lana moa, tulou lava, lana lawn mower, e moa ai lana vao. O lana tala o fetufaaiga po o le radio talk back. Fai mai ia ia, o le taimi nei o lockdown, o le tele o taimi o ana tupe e tele o taimi e alu ai o ia tulou lava i le faleava. E masani ona alu o ia e tafao ai i le faleava ma faapena ona faaaogaina i ai lana tupe. Faapena foi ona alu i faleaiga, pei o le faamatalaga lea a le tamā lea. Peitai ane o le taimi nei ina ua i ai le lockdown, sa faapena ai ona le toe alu. Ua le toe alu, fai mai a ia e ui ina le o toe maua uma lona totogi ma le tupe na i ai, ae peitai ane ua mafai e lea taimi ona sefe mai le tupe, ma e fai mai ua faapena ona faatau ai lana lawn mower. E le i faapea la na alu i se faleoloa aua sa tapuni faleoloa, a ua i ai tulaga faaneionapo pei ona outou silafia, ua mafai ai ona oka lana moa ma ua oo mai, o lea la ua nofo ia ma toe moa lana vao. A le mea sa i ai, fai mai, sa alu le tupe e sau ai le tagata e moa le vao. O lana tala la, ua exercise ai, ua fiafia ai, ua toe alu atu foi i fafo, ua na toe faia galuega sa masani ona ia le toe faia a ua toe vaavaai ai ma toe faatepa ia i taimi faatoa amata mai ai lona aiga i le alu e teu lona fanua. Fai mai a ia ua filiga ai foi e alu e teu fanua. Ona ou manatu lea, e moni lava, e i ai mea lelei o lo o tutupu mai i le taimi nei a o i ai le lockdown. Atonu o lea ou te manatu foi, o se tasi e tufa o le fale taavale. Fai mai se tasi tama, aua o le fetufaaiga lea, fai mai se tasi tama, o le fale taavale. O lona fale taavale sa masani lava o le fale taavale e i ai lava, na o le taavale lava ae tele o lapisi e i ai uma i totonu o le fale taavale. Ae o ia, fai mai o ia o le tagata kamuta. Manatua foi le taimi lea ua lockdown ua leai ni galuega, ae o ia fai mai e tele ana laupapa o mea i ai i lona fale e mafai ona faatinoina ai lana galuega. O lea na alu ai ua faaaoga nisi o nei mea, ma e uma ae ua ia fai mai ua i ai le tama'i potu i totonu o le fale taavale ua avea o se sleep out. Ua ia faaaogaina o mea ia ma ua alu i ai lona taimi. O taimi ia sa masani e alu ai e faigaluega ua le toe galue a ua faaaogaina i totonu o lona lava fale. O lagona i lenei taeao pei ona ou avatu e i ai mea lelei na mafai ona faia, e i ai mea e tutupu i totonu o tatou aiga, good things, positive things. Pei ona ou avatu tele o taimi faapea, oi ua leai se tai, ua le, ua nofo mai tamaiti, ua pisa foi tamaiti i le fale i nisi o taimi. Ioe, aua o lagona ia e i ai taimi faapena. Ou te lagona ua tele tupe e sefe ai isi. Manatua foi o tatou, ia o le mea moni lava lea. Aua o tatou foi, e oo foi ia te au ia, tatou o grandparents, o le tele lava o taimi e faapea e leai se tupe. Mea moni lava lea. Ae a oo loa ina omai fanau a fanau i o tatou fale i taimi foi ia o tatala, e te i lava ua i ai le tupe. Na e fai analeila i le tama e leai se tupe ae oo loa i le sau lou grandson po o lau granddaughter, tulou. O le alofa lea faamatua. E te alu atu loa, ia ave lau tupe lea. O le tele o nei taimi, ua le toe i ai foi lena, ua e le toe alu foi i le faleoloa. Manatua le tele o taimi na loka ai, ua le toe i ai McDonald's, ua le toe i ai nā fale sa faapena ona o atu i ai. Ma ou te lagona, o i inā foi na sefe mai ai le tele o tupe, tulou lava, e leai se afaina, tele lava tupe ia a le tagata e leai sa. A o le uiga o se faamatalaga, se lagona o taumomoli atu, ua i ai se tupe ua mafai ona e sefeina, ua mafai ona e pēnā ona e mauaina i lenei taimi, ma mafai ona faaaoga mo se isi mea taua. Aua o le tele lava o taimi ma le faaaloalo tele lava, e i ai taimi tatou te o i le faleoloa, ae alu atu loa ua e vaai ua manaia mai se ofu po o le a se mea, ia, leai se afaina foi lea, ae ou te talitonu, nisi o taimi e le need ina pe le manaomia lava, ae ua faatau ona o lea ua e alu. Ae peitai ane o le taimi lea na loka ai ia faleoloa ma ua mafai ona sefe mai lena tupe sa masani ona faaalu i nisi o taimi, o lea ua maua. Ua mafai nei ona e maua lea tupe e faaaogaina i se mea tatau. E tele ia o mea aoga o lo o mafai ona tatou iloa i lenei taimi. I le taimi nei lockdown ai, e le na o mea negatives po o mea foi e faapea e faalotovaivai ai ma faapopole ai le tagata, ae i ai mea aoga, faatupu manatu lelei. Ou te manatua e le o le lockdown nei, a o le isi lockdown lea i le tausaga lea na tea. E le, tulou lava, e le matou tua i le matou fale tamea. Ae te i le isi aso ua ou alu atu, manaia lava. E isi, le isi alii lea, si au tama lea matou te nofo, ua alu, ua vali uma. Ua vali uma tua i le potu, tulou lava, le potu i le fale tamea, le laundry. I oo atu ai ma isi faitotoa e alu agai i le deck. Ua vali, sa i ai le apa vali, ua alu lava ia vali, ua faatumu ai le taimi, ua mafai ai ona faaaoga lea taimi aoga e le masani ona faia. Ae ona ua le feoai, ua nofo ai i le fale, ua faaaogaina taimi ia, taimi tatau mo feau ma galuega. Atonu sa mafai ona fai sau galuega, ua mafai ona water blast ia le tulou, le deck o lou fale. Atonu sa faapena o i ai se apa vali pe na e faaaogaina, e faapena ona faaaogaina e vali ai. O le tasi mea na ou iloa, ia ua vanisi le faitotoa foi lea, o i ai le apa vanisi sa i ai, ua vanisi le faitotoa o le fale. O tulaga ia pei ona ou avatu, o mea e le i faia ona o taimi sa o ai i galuega ma faapena. A o le taimi lea o le lockdown, ua i ai suiga, ua i ai o le isi e le masani ona galue i totonu o le fale na o lana lava galuega. Ioe, e i ai e galulue atu i totonu o le fale, ae tele ia o le taimi avanoa, aua ua pule lava tagata ia i lona taimi e tatala atu ai i lona fale faigaluega ma galulue ai le toatele mai le fale. Ae ua tele foi taimi ua avanoa ai. Mafai foi ona maua ai le quality time ma nai tamaiti. Ua tamoe mai lava si au tama, o la e te nofo i luga o lau masini e fai lau galuega, a ua mafai ona fesootai ai ma le fanau. E mafai ona suia, mafai ona suia ia le negative thoughts po o lagona ia sa faapea ua leaga le lockdown, ae aumai i ai positive po o lagona lelei, lagona faalototele, lagona aoga mo se mea lelei mafai ona faia i le taimi lenei. Nei taeao, ou te lagona, mafai foi le itu faaleagaga. Manatua ua ou lagona o le taimi lenei, o le tele lava o tagata atonu e i ai le lagona lea ua mafatia po ua faapena ona i ai se lagona, po o le a faapefea nei au ma lau galuega, atonu o le a le toe maua uma ou itula, atonu foi e i ai nisi ua aveesea mai mai galuega. Lagona foi le popole vale, sa i ai se lagona e faapena ona tuufaatasi se tupe aua se faatauina o se fale, ae peitai ane ona ua itiiti nei le totogi. Aua o lagona ia e maua e le tagata o lo o tauivi ma taumafai ina ia manuia lona aiga, ia maua se tupe aua se deposit o lou fale, ae peitai ane o lea ua ou vaai atu ua tipi itula o lau galuega. O lagona ia e mafai, ioe, ou te talitonu o lagona ia, it's natural, po o le natura lea o le tagata, o le lagona aua na naunau ina i ai, ae peitai ane, o se taimi foi lea ou te talitonu sa sili ai ona latalata oe i le Atua. O le uiga o se faamatalaga, o taimi foi faapenei, na sili ona latalata ai le tagata i le Alii. Sa sili ai ona punou ane le tamā po o le tinā po o le tama ma le teine, ma saili i le Atua ma valaau, aua o taimi ua le mautonu. Ioe, ou te talitonu o le telē ia o le aoga o le taimi nei o le lockdown i le itu faaleagaga. O se taimi taua o le tele o aiga, atonu o le mea moni lava, o taimi taua ia e masani na feese, e eseese i ai le tamā o la e pei ona taua e le tamā o la e po o le papu, tulou lava, po o fea se isi mea o alu i ai. A o taimi ia o fai le lockdown, ua i ai le tamā ma le tinā ma le aiga, ua punonou faatasi le aiga, o le mea lelei lea. Ou te talitonu o le tele o aiga ua avea o se taimi ua luitau ai le tele o aiga e omai ai e fai tapuaiga. Tatou tagatanuu Samoa, o tagata lolotu. E tapuai ma failotu masani mai le soifuaga mai sa. Ou te talitonu tasi lea mea lelei. Tasi lea mea lelei ma le taua na maua i tatou i taimi na o i ai lockdown. Ua maua taimi e tuufaatasi ai le aiga, le tamā ma le tinā ma le fanau e fai a latou lotu i le afiafi. E le gata foi lea, o taimi e fai aiga faatasi ai le ta breakfast. Nisi o taimi e le breakfast faatasi tamā ma le tinā ma le fanau. A o le taimi nei o le lockdown, mafai ona nofo le tamā ma le tinā, ua mafai ona fai le lotu faatasi a le tamā ma le tinā ma le aiga. O le uiga o se faamatalaga i lenei taeao, tatou manatu i mea lelei. O a ni positive, o a ni mea lelei na mafai ona maua e lou aiga i le taimi lenei o le lockdown. Ma i le tele o taimi pei e manatu i mea pe ua popole vale, ae ou te tau atu e moni o le faamai, pole vale tagata, pei ona tatou taumafai i lenei vaitau i le galuega a lea tagata ma lea tagata, o lea ekalesia, o lea ekalesia, o lea faalapotopotoga. Atonu lena foi na tou silafia le vaiaso ua tuanai atu. Faafetai tele lava Afioga le Malu, o le Malisi ma i latou uma. O lea na ou iloa tele le latou sao na foi vaiaso. E le o faapito manu ia tasi ae pei o le vaega lea i le vaiaso na tuanai atu. Nisi o ekalesia o le galuega, ioe, aua le popole, manatu i mea lelei lea e tupu i i, o i lea e te vaaia ai le loto tetele o tagata. O i lea e te iloa ai le tutū faatasi o lou aiga, o tatou tagata ma o atu e tauivi. O i lea e te iloa ai o lou aiga, o lou tamā, o lou tinā, o lou atalii, o lou afafine, a lea ua savali. Manatua, o le Koviti e moni o le faamai, ae ou te tau atu, o le Atua, o le Atua e tele. He's a great God. O le upu o lenei vaiaso ua ou aumaia mo tatou, lea e fai mai i le lautusi o Salamo 145, fuaiupu e 8 ma le 18, fai mai, E alofa fua mai ma alofa mutimuti vale mai le Alii. Mutimuti vale le alofa o le Alii ia te oe ma au. Pe afai, fai mai, e latalata mai le Alii iā i latou uma o e valaau ia te ia ma le faamaoni. Ua e faia lou tiute ma le faamaoni. Faaaoga lenei taimi o se fafagu lelei a le Atua i lou aiga. Pei ona ou avatu, vaai i le itu lelei, look at the positive of side o le taimi lenei. O le a le mea na faia e le Atua i lou aiga i le taimi lenei? Ou te talitonu e faapea ua leai ni galuega, ae ou te tau atu, tailo i ai, ailoga i ai se tasi o fia taumafa. E ese le alofa o le Atua. Ua tapena e le Atua o mea taumafa e auala mai le Malo, auala i le Ekalesia, auala o upu faamafanafana mai le aufaigaluega a le Atua o lo o laugaina, o lou uso a auauna, o le valaau mai ia te oe e faafetai, faamafanafana ia te oe. O le uiga o se faamatalaga, e aoga taimi, lenei taimi. E ui e taua o le taimi faigata, ae ou te avatu, o taimi nei, o nisi e le i valaau i le isi tagata i lona aiga, ae ua avea ua faia e le Atua lenei taimi, ua e valaau ai i lou aiga. E i ai lou gift, e i ai lau taleni na aumai e le Atua, ua faaalia i lenei taimi, ua tulai mai o tatou tagata, ua o atu e faaaoga, ua talanoa. O le mea lelei foi ua ou iloa i lenei vaitaimi, o le fealofani. Ua lagona uma e o tatou tagata le fia fesoasoani atu, ua tutū i luga, ua tulai, ua fesoasoani lea tagata Samoa i lea ua le faailogalanu foi so o se tagata, o le alofa lea o le Atua. Ia o le a tuuina atu i le Susuga ia Lemalu mo tatou faasalalauga faapisinisi. A foi mai, ou te manatu, ia e valaau mai. O le a se mea lelei ua maua e lou aiga i lenei vaitaimi o le lockdown? O le a se mea ua e faia e te vaai ai i le itu lelei o lenei taimi? Valaau mai, e tāua lou tufa mai. Tele mea lelei ua faia e le Atua ia te oe ma o tatou aiga i le taimi lenei o le lockdown. Faafetai tele lava le malu, o le a tuuina atu mo faasalalauga faapisinisi. Ia, talofa lava, e mafai ona e valaau mai lenei taimi. Manatua le tatou telefoni 377 1593. Manatua o le toe tepa i le aiga i lenei taeao, o le auga po o le faanaunauga ia te oe, pei ona ou fofogaina atu ma talanoa atu le tele o mea aoga, o mea lelei, nei vaitau faapea, oi, ua i ai le faamai, ua i ai le lockdown, ioe, e i ai le suiga. Ae aua tatou te nofoai faapea na o mea faigata ma mea tiga. O le tele ia o mea lelei, o le tele ia o le fafagu a le Alii i lou aiga ma o tatou aiga. Valaau mai, faailoa mai, o lena ua ou tufa atu nisi o mea lelei e mafai ona maua e lou aiga. Ae a oe? O le a se tulaga o i ai lou aiga? O le a se suiga i lou aiga? Na i ai se mafutaga a oe po o le a nisi o tulaga? O se mea e te le i faia muamua, Talofa lava. Ia, ma le faaaloalo vaatu lau afioga i le faletua. Alo? Talofa tina, o le suafa ma le faaaloalo. Oi, o lou igoa o Matoka. Faafetai Matoka, ia saunoa maia. Lei ou valaau atu ona o le polokalama ua ka fiafia lava e faalogologo atu. Ona o lenei vaitaimi o le lockdown, se ese le alofa o le Alii ia te au ona o uo ma e masani ma i latou foi e alolofa mai ia te au. Ia ona o au foi ou te nofonofo e fai foi se faamaimai. Ia e o mai lava, e o e ao i tai lausioa, o tai so o se itu o lenei atunuu o Aukilani. Ia e momoli mai nai a latou alofaaga e le gata i mea taumafa, ia o mea tautupe, ia a o alofaaga foi e talanoa mai i le telefoni. Ia ua talofa tele ia ma mo ka fiafia i le agalelei o le Alii, le gata ina faamanuia mai. Ia a ua maua ai foi le malosi o au ma le aiga, le momoli atu ai le faafetai tele i uo ma e masani ma i latou uma foi e malamalama i lou tagata. Ia ona o latou talosaga ma le foai paia i so o se auala e ala mai ai lea lava vaega e ala i le faamanuiaga mai le Atua. Ia o lau lea valaau. Faafetai tele lava Matoka, pei o le agaga moni lena o le polokalame i lenei taeao. Ua ou manatu ma toe faatepa tatou aiga i totonu o le taua. Nisi o taimi e mafaufau ma popole vale na o mea foi le pei e popole ai ma faapea o se taimi faigata, o se taimi tiga, ae tele ia o le feau taua o lo o aumaia o lo o manuia ai o tatou aiga ma se fafagu aoga ma tatou vaavaai i mea lelei uma lava. Faafetai mo lou valaau mai, faamanuia tele le Atua ia te oe le tama, manuia foi lou aiga. Tai lava. Mama soifua. Ia soifua ia. Ia o loo talaina pea talofa lava. Talofa Eti. O le suafa ma le faaaloalo. O Kalala. Kalala faafetai tina, ia o a mai oe? Ia o le manuia faafetai Eti. Ia. Ia le Alii. Ia, o ke fia faasoa atu i mea ua maua le, le, e sao ai oe. O ke fia faasoa atu la i totonu a lou au aiga a. E le faapea ua fai mai le lockdown lea ona tatou faanoanoa ai lea, e leai. Ua sili atu ona manuia i totonu o le taimi lenei i le lockdown i lou au aiga. E le faia isi aiga, o lou aiga. Ua o ke fuafua, ua tele lou taimi e ma ke mafuta ai ma lau tama mai. Ua o au e usu a le taeao le 9 le lotu, alu atu ai a, alu atu ai faleoloa, alu te ua mai isi mea le tatau ma. Ae talu nei na fai le lockdown, o ke le'i koe oo se faleoloa eki. O la e tamaiti fai lau faatau, ua tele le tupe e sefe ai. A foi o fai atu, ua sili le manuia le taimi lenei le lockdown o taimi foi o le gage o lelei o loo a. E ua tele mea lelei e fai, o tatalo, toeitiiti ai faapea Iesu ua tatalo i taimi uma atu iā ia. Ua ua leai lava se mea alifo, ia alu savali ai itulā ma le afa e savali ai, ua tele lou faa... Ia, ua tele le malosi lea ua maua talu nei na fai le loka. Aua pei e paie e alu e fai savali, e mo'i e alu e savali, ae pe le, ia fai kogā laau, vele le maumaga. Ia, ua leai se mea, ua tele mea ua fai totonu o le aiga talu na, ia a o le tupe ia ua sefe mai lava. Ua foi lea ke lou toe alu e alu se faleoloa eki. Mea lena, e sili mea, e sili le tutupu mai o mea o faafitauli ma lau tala lea e fai pe na oo foi le taimi na maliu ai le toeaina. E pule lava le alii, e le faapea a sau le mea lelei, ia na e fiafia, a sau le mea leaga, na e faanoa leai. E o au ia e tutusa le lelei ma le leaga eki. Ia manuia le faasoa. Faafetai tele lava Kalala, ia viia lava le Alii, faafetai tele i lona agalelei foi mo oe. Ia, ia maua pea e lou aiga le filemu, soifua ia. Ia o lo o talaina pea le tatou telefoni, manatua e taua lou faasoa mai. Manaia, o a ni mea lelei pei ona ou avatu e taua tele pei ona ou avatu lenei tele o taimi e mamao le tagata ma le Alii. A o taimi faapenei, ou te talitonu toatele foi e ua latalata i le Alii e auala pei ona taua e Kalala. Atonu faapea le Tama i le lagi, faafetai lau fanau, ua tele o taimi ua latalata mai. Talofa lava. Talofa. Malo le soifua maua Eti, talofa. Talofa lava le suafa ma lou faaaloalo tele. Oi o Wili, le ke Wili, faafetai. Ia, oa mai oe ma le aiga. Ia vange a oe le faletua, ma lou manuia e le alofa o le tatou matai. Ia aemaise foi paʻaga o le tatou faasoa. O ese lou fiafia i le polokalame Eti pe a ua i ai taimi ta te i luga o le auala. Ia, ae leai se taimi e vili mai ai. E faafetai lava Eti i le polokalame. E mona ai lava lou mika ma lou fisiou ona o le gagana faa-Samoa ua taita e le lelei se school, no school before lea e lau ai taita i tamaiti i aso ia. O le mea lea ou te tautatā atu ai Eti, o le upu lea na aumai e le Tusi Paia. A faamaoni ua latalata mai ia e le tatou Alii Faaola ia i tatou. O le aoga la lea o le valaau atu o le lockdown, ina ia faamaoni ia taita nei ia Wili i lona lava aiga ma lana fanau. Ia ma o le mea lea e tautatai foi ai lau tautala i le matou au aiga uma, e totonu o le matou aiga, vaai, ia tatou fealofani. Ua a leai se a tele mea ma o fale ma ae le tatou fealofani, e maimau o le taimi. A Eti, o le aoga lea o le lockdown ma le mafutaga a au ma lau fanau, ua la matuai 100% i le alofa o le tatou matai. Ia ae alofa tele atu lava ia oe Eti ma le tatou Radio Samoa. Alofa tele atu lava i le faigaluega. Ia paaga. Ia o le a sau sese mai le amataga, faamagalo nei kamitiki. Ia ae alofa tele atu lava Eti ma le polokalame. Faafetai lava Eti. Faafetai tele lava Wili, ia faamanuia pea le Atua ia te oe ma lou aiga. O le lagona lava i totonu o nei polokalame o taulogologo lava, so o se aiga lava e faapena ona fesoasoani atu i ai ma faamanatu. E le o ia te au foi se atoaga, ae na ona faamanatu ia i tatou e silafia e le Atua mea lelei uma lava, ae faafetai o se luitau foi lea, i ai le faamaoni. Ia ae talofa lava. Ia, toe taumafai mai. Talofa lava, o le suafa ma le faaaloalo. Le manuia ma le lagi mama e au le faletua. Faafetai. Ia, avatu foi lau faasoa i le tatou mataupu. O e moni ma faamaoni, ua avea lenei lockdown ua tatou mafuta ma fanau o au. Ia, mea foi ia o taaloga foi o le hausi. Ia, ou te le malolo i po uma ou te alu au te tafao ai. Ia, ua ta fiafia lenei taimi, ia ua mafuta ma fanau i afiafi uma. Ia, manaia. Aua ua le toe mafai ona faia na mea, ia ua sese ai foi ma seleni latou e fai ai fuafuaga a le aiga. Ia, e viia ai lava le Atua, e le tupu fua mea faapenei. Atonu o lau tala foi lea na fai i lau fanau, o le wake up call a le Atua le faamai lea aumai, ina ia toe papagu mai ai tagata o loo soifua o ia. O ia o lau faasoa lena i le tatou mataupu nei taeao matagofie. Faafetai tele lava tinā, e manaia tele le upu lea ua e aumaia foi o se fafagu mai a le Alii ia i tatou, pei ona e saunoa i ai o se taimi taua ua tele le taimi. O le meaalofa sili lea e mafai ona ave e tatou o grandparents po o matua foi i tatou aiga ma fanau, o le taimi, quality time, o se taimi e te tuuina atu e mafuta ai, ae faafetai tele mo le valaau mai e taua outou finagalo e fofogaina mai mo le faafofoga foi o le tatou atunuu ma o tatou aiga. Ae soifua ia, ia manuia lava lenei nei vaiaso foi feau ma galuega feagai ai ma oe le tinā ma lou aiga. Faafetai tele lava. Ia, faafetai. O lo o talaina pea le tatou telefoni. Manaia tele outou saunoaga pei lava ona avatu o se lagona. O le a foi ni mea na mafai ona faataunuuina i tatou pei ona taua i lenei taeao i latou na valaau mai. E lelei lava le Alii pei ona ou avatu. E taua tele, o taimi taua ou te lagona lava o se fafagu taua mo i tatou. E faapena foi ona vaavaai ai pea le fanau a le Atua ma le au kerisiano. E se le manaia pei ona avatu, ou te faamamafaina lava o faatasi tatou valaau, o lo o talaina pea le tatou telefoni e te valaau mai ai 377 1593. Ae ou te faatauaina lava ma faamamafaina le vaega lea pei ona ou avatu i lenei taeao i le tatou polokalame i mafutaga ia ua tulai mai, ese le manaia. Mo au, ana leai foi lenei taimi ma le faamai, tatou te le vaaia le tulai mai ma le galulue faatasi, soosoo tauau i totonu o Ekalesia Kerisiano, aemaise foi o taitai, e le gata foi i lea, o i latou uma. Ua lagona o le valaauga a le Atua e eseese i taimi e faaaogaina ai i tatou. A o lea ua faaaogaina e le Atua taimi nei o faamai, toatele ua tulai mai, ua faatino ai e tagata na te le iloa, e le i mafaufau, o lau avatua se faataitaiga ona o le afioga ia e le i iloa e le malu i le la tausaga, o le tausaga lenei o le a faaaogaina ai o ia e le Atua ma i latou uma o lenei vaega o tagata na tulai, faatino lea faamoemoe. Uiga o lau tala, e eseese auala a le Atua e faaaogaina ai. E toe faatepa i tatou i totonu i o tatou aiga. E i ai valaauga a le Atua i lou aiga ma o tatou aiga, e le faapea na o totonu o le Ekalesia, po o totonu o lou aiga leai, to the community, to the public, o lea ua faaaoga i ai oe e le Alii e te alu, e faaaoga i ai le poto ma le atamai na aumai e le Atua, e te fofogaina, e te faaaoga i te tulai, e te fesoasoani i le isi ou uso a tagata, e le na o tagata Samoa, o tagata o isi atunuu, o tagata uma lava o totonu o Niu Sila nei, o lena ua avatu i ai lou tauau, o soosoo tauau, ua e fesoasoani, ua e faamafanafana, ua e taitai mai. O mea lelei uma ia, o lou aiga, o oe lena, mai totonu o lou aiga le tamā, le tinā, le atalii, le afafine, ua faaaogaina oe e le Atua. E i ai le mea taua, e i ai le mea lelei lena ua faia e le Alii i lou olaga i le taimi lenei o le lockdown. O lo o talaina pea le tatou telefoni e valaau mai ai, o le a sou finagalo e faaalia i le tatou polokalame, o le a se isi mea na e faia, e pei ona ou fai atu, e mafai ona faaaogaina, ua le faigaluega nisi, ua faaaogaina e faatinoina i totonu o aiga foi. Ou te iloa, e i ai foi tinā, e lelei foi outou, tatou uma i le galuega lea po o le vaega lea o le suisui. Atonu o le taimi lelei foi lenei e aoao ai le fanau. E i ai foi nai tuaa sinasina nai tinā matutua. Ou te iloa, e i ai le latou galuega lea o le faiga o ato. E i ai si o matou tinā matua i totonu o le Ekalesia, e fai a latou ato foi ia e lalaga, e pei ni mea ni plastic, ae fai ai a latou ato, atonu tasi ia mea o lo o faatinoina e le toatele o tinā e aoga e tufa atu i alo ma fanau po o aiga e aoaoina ai le fanau i lenei vaitaimi. O galuega lelei uma e fafagu i ai, o nisi foi po o le kuka, o le baking, o tulaga faapena, o lo o faatinoina e le toatele o nisi e mafai e nei taimi taua, o mea lelei ia. Mea lelei ia e mafai ona e faatinoina i le taimi lenei, a o i ai i tatou i lenei taimi o le lockdown. Atonu o lea ua toeitiiti nei tatala, o lea ua amata nei, lea ua tatou faalogo atu nei o le a o atu i fafo. Ae mo le taimi lenei, o le a se aoaoga taua? O le a se mea lelei na e maua ma lou aiga i lena vaitaimi ua tuanai atu a o i ai i tatou? Pei ona ou avatu, le tele o taimi ua tuufaatasi ai o tatou aiga, fai a tatou lotu, talanoa i fanau i upu a le Atua, o taimi lelei foi, atonu ua ao ai le lauga a le isi atalii, o le tamā, o le failauga, ia o lena ua ao ai le gagana Samoa ma le lauga faa-Samoa a si ou alo. Manaia o mea lelei ia tatou te vaavaai i mea lelei, positive, ae aua tuuese le mea negative e le faalogo i ai, ae tatou te fiafia faaaoga, aoao ai lou atalii, atonu o na na aoao ai si ou afafine, aemaise foi o tulaga uma lava i lau aganuu, i upu e tautala ai, o le faaaogaina o le gagana. O mea lelei ia ua aumaia ua tatou maua i lenei taimi, a o feagai ai i tatou ma le lockdown. Ia, talofa lava. Ia, faatalofa atu ia te oe le faletua. Talofa lava, o le suafa ma le faaaloalo. O le suafa o Tauti. Tauti, ua saunoa maia, faafetai. Ia, o lou manatu na o au lava, ou te faanoanoa tele lava i le mea lea ua tupu i le faamai lenei. Ona o le mafuaaga, o au o se tagata, o au ua ou le toe faigaluega. A o lau talent, ou te alu ou te tapolo. O i ina e maua mai lau faaseleni e fai ai mea ou te manao ai. O le mea la ua tupu, ua leai se mea e mafai ona ou faataunuu lea taleni na aumai e le Atua ia te au. Ou te faanoanoa ai. Ua le lava lau faaseleni e maua, o ua latou ia Wings fai mai, o le tupe ua avatu ua lava lea. A sa tele au tupe e maua, ua foi o taleni na aumai e le Atua. E feoloolo lau taele lelei tele, ae maua ai faaseleni. Eni pei o le mea lena e avatu ai lou manatu, ou te faanoanoa ai, talosia ia vave uma. Ia manaia, faafetai tama, ia o le a ou fai ata vai e matau na ala atu le group na, ua lea ua ou maua atu nei, ia o lea e totogi oe i le lau tapolo, ia ae talofa e, ia faamanuia le Atua, ia ae onosai ia a tama, ae la faapena ona agalelei le Atua ia te oe, ae faafetai, mea sili ia maua pea lou malosi, ae alofa atu. Ia faafetai tele lava. Ia manatua lenei taimi o le tatou valaau 37709 faaaogaina ia oe ma lou aiga o taimi aoga lenei totonu i o tatou aiga e faapena ai ona fetufaai faaaogaina atonu o lenei foi taimi ia atonu e aoao ai foi o si ou atalii foi pe le lelei pe o oe o se kamuta ia o lenei taimi e mafai ona e fesoasoani i ai po o oe o se inisinia O le a lava galuega i le tamā foi ia. Ia o nisi foi o taimi e ese le manaia, ua nonofo i lalo matua, ou te iloa o le tele ia o matua, o ananafi na amataina ai foi suega a tamaiti, lea e ulufale atu i le Universite. Ae ou te iloa, o le tele o taimi lea o i ai le lockdown, o le tele o matua sa latou ofoina atu le latou taimi e fesoasoani ai i o latou alo ma fanau. E ui sa lockdown aoga, ae o le tele ia o matua e lava lo latou poto ma le atamai sa latou fesoasoani ai i meaaoga a tamaiti. O ni quality times foi ia ma taimi lelei ia sa nonofo i lalo matua ma fesoasoani i le faia o meaaoga a tamaiti i le taimi lea. Ou te mautinoa, ou te iloa e i ai aiga na faapena. Sa nonofo i lalo matua ma fanau le vaega matua lele kolisi pei ona i ai nisi o nai alo ma fanau o ananafi lea na amata ai a latou suega mo le tapena atu mo le ulufale atu i le Iunivesite. A o le tele o nei taimi, atonu ua faaaogaina foi aumai e le Alii e faapena ona galulue faatasi ai matua ma avea ai foi le tamā ma le tinā o le faiaoga muamua e tufa atu ai le poto ma le atamai i lona atalii ma lona afafine e faaaogaina mo a latou meaaoga i lea taimi. O le tele ia o meaaoga pei ona ou avatu, e talitonu foi pei ona ou avatu o se taimi i tatou faigaluega, o lo o faapena ona aoao ai pea ia matua i le fanau. E lelei foi se experience lelei, le tele i totonu o aiga, o lea e aoao ai foi tatou matua i fanau i le taimi e i ai luitau ma tulaga o le olaga lenei. E tapena ai i tatou a maua lenei taimi taua e te apoapoai ai si ou atalii ma si ou afafine. O le savaliga o le olaga lenei e le faigofie, e i ai taimi e luitau ai, ae aoga. O lea ua aumai e le Atua lenei taimi e te talanoa ai ma e faamanatu, e le sologa lelei mea uma, ae i ai le taimi e i ai faigata, a ia faapena ona mataala. O lo o talaina pea le tatou telefoni, 377 0593. Manatua, e i ai se mea taua na maua e lou aiga i lenei taimi o le lockdown. A o le a se fesoasoani e te aumaia foi e tufa atu ai i nisi? E aoga tele lou valaau mai, e te faasoa foi, o le a se mea lelei pei ona ou avatu. O taimi ua mafai ai ona e faasoa atu, e te telefoni i si ou uso i Samoa, telefoni i lou aiga i Ausetalia e le i masani ai, po o totonu foi o lenei atunuu ua e fesootai atu ma e talanoa atu ia te i latou, fefaamafanafanaai i lenei taimi. E tele ia o le aoga o lenei taimi a o i ai tatou i lenei taimi pei ona taua e nisi o taimi faigata, ae ou te talitonu e i ai le auala. E fai mai le upu a le Atua, e i ai le auala na ala ai ona aumai e le Atua nei taimi. There is a purpose for everything. E i ai foi le fafagu a le Atua mo tatou aiga i lenei taimi ina ia faaaogaina tatau ua tatou valaauina o matua ina ia faapena ona tatou mataala i le tapenaina ma le faaleleiina o tatou aiga. Ia atonu e lelei foi o i foi se isi luitau lelei tatou te vaai i tatou aiga i le galulue ma le faamaoni. Toatele ia o e galulue mai totonu o maota ma laoa. tele o taimi ua galulue mai ai i totonu o fale lava ia le tagata i lana galuega. A o inā foi, o lo o faaaogaina ai e le Atua le poto ma le atamai o le tagata. Faafetai, o le mea lelei lea. Ia e avea o se mea lelei, it's a positive sign o le faamoemoeina o oe. Tasi lea mea ou te fia avatu, a o e galue i totonu o lou fale, ia e mautinoa, tasi lenā meaalofa o lo o aumaia e le Atua. O oe o se tagata faamaoni, e le o toe i ai sou pule. O lo o vaaia oe po o e faatinoina le galuega, a o le a le taimi o fai ai le galuega, o e faia le galuega, ae ua faamoemoeina oe, faamoemoeina oe le pule po o le tagata o lo o pulea galuega, o lo o ua e faia lava le galuega ma le faamaoni. Ia e faafetai ai, o mea lelei ia tatou te vaavaai i ai ma faafetai ai i le Atua o lo o faaaogaina lou tagata ma o tatou tagata i mea lelei. Sou vaavaai i mea lelei, tatou tulimatai i mea lelei, ae aua le loto vaivai. O lo o talaina pea le tatou telefoni e mafai ona e valaau mai ai 377 1593. O le a se mea lelei o maua e lou aiga i lenei vaitau? Ae o a foi oe, o lo o mafai ai ona e faatinoina se galuega lelei mo se isi tagata. O taimi lelei o lo o faaalia ai le agalelei. O le agalelei, pei ona ou avatu soo lava i lenei polokalame, o le agalelei o se taulaga e fiafia ai le finagalo o le Alii. Pei lava foi ona ou faamanatu, a tau loa le taulaga, pei tatou te manatu na o le lafoina o le tupe e avatu e fai taulaga ai, po o le a ni mea tatou, ae fai mai o lou agalelei. Taimi lenei, avea lenei taimi, ua aumai e le Alii lenei taimi, taimi o le lockdown, taimi e le o feiloai ai ma o ai le tele o taimi. Faafetai lea ua amata ona tatala. Ae o le fesili mo oe ma au, o le a se taua, o le a se mea lelei na maua i lou aiga, po o le a se mea lelei na faia e lou aiga? Ia, i le taimi na tuanai atu, ou te talitonu e tele ni mea lelei, pei ona fai mai le tinā lea na i ai, fai lana faatoaga, ia atonu se vegetable garden, tulou, e tele au tatou e fai le togā, tulou, fai ia toto tatou talo, ia o faapena o togā laau, faaleleina, faamatagofieina ai outou maota ma malaoa. Tele galuega lelei, atonu o le isi foi ua fufulu le fale, ua faaaogaina, water blast le deck ma le tino le fale. O mea lelei uma ia ua faaaogaina lou taimi. Ma e manatua o lenei vaitau, e ui lava ona tatou i ai nei taimi e taua e isi o taimi faigata, ae mafai ona tatou suia o taimi lelei. E le o ni taimi faigata, o taimi o luitauina ai i tatou, e faapena ona fefulisai ai lou finagalo mo tatou loto i mea lelei lava. Nisi o taimi e faaaogaina e tagata e tusitusi ai, fai ai a latou tusitusiga. Nisi foi o tagata, o tagata tusipese, o taimi taua, atonu e lelei foi tusitusi ai pese e isi tagata i lalo. E faapena, o ai na te iloa pe uma atu foi lenei lockdown, ae aumai foi nisi pese fou tou te faafofoga ma ou faalogo i ai, e tāina mai le alaleo, o le a na tusitusia e tagata i lenei taimi, a o maua o latou taimi taua, ma nofonofo ai, o taimi e fai ai mafaufauga, ma tusi ai ni pese, atonu e mavae atu foi lenei masina po o nisi masina, ae outou faafofoga ma ou faalogo i taleni foi o le a faaalia mai e tagata e auala i tusitusiga o ni viiviiga po o ni pese e tusia i lenei taimi, a o i ai i tatou i lenei taimi e taua o le taimi o lockdown ai tatou. Ia, o le lagona i lenei taeao pei ona ou avatu, o lo tatou manatu i le taimi lenei, soia tatou te manatu o taimi e moni, o taimi faigata, o taimi na e luitau ai oe, ma fafagu mai ai, o le taimi e fafagu mai ai i tatou mo tatou aiga. O a ni mea lelei e tatau ona faia e tatou aiga? O a ni mea lelei e tatau ona faatinoina e le tamā ma le tinā i le va o matua ma fanau? Ia faapena ona faalototele pea toaga, matua, tulou ma le faaaloalo. Lou tiute e toe tepa i le aiga, faaaogaina nei taimi oe le faiaoga muamua o te lē suiga i le taimi o aoga a tamaiti ae o oe lava o le faiaoga. Faaaoga avea oe se taimi lelei e te faamafanafana, edify, atiae ma e taumafai e faapena ona e talanoa ma le faamalosi i outou alo ma tatou fanau i a latou meaaoga. Faafetai tele lava i nai matua toatele alo ma fanau o latou suega na amata ananafi. Tatalo i faamanuia lava le Atua i nai fanau ma le feagai ai ma latou suega i lenei vaitaimi, aemaise foi o le faaiuga o lenei tausaga. Faafetai tele lava mo e na valaau mai, faafetai tele lava i outou finagalo ma le faapena foi ona faafofoga le Atua e tele mea lelei, faaaogaina lelei lou taimi lenei i totonu o lou aiga mo tatou aiga. Avea o se taimi aua le popole vale, a ia faapena ona tatou manatua e faamaoni le Atua, ae o oe foi ia faatumauina lou faamaoni. Manatua le upu mai le Afioga Paia a le Atua mo lou aiga mo tatou aiga. Lau tusi o Salamo e 145, fuaiupu e 8 ma le 18, fai mai, E alofa fua mai ma alofa mutimuti vale mai le Alii. Mutimuti vale le alofa o le Alii i lou aiga ma lou aiga. E latalata mai le Alii iā i latou uma o e valaau iā te ia ma le agaga ma le faamaoni. Valaau faapefea, tatalo lou aiga, fai le faigalotu, manatua, e ui o lenei faamai, ae ou te tau atu o le Atua, o le Atua e tele, o le Atua uiga ese, e auala mai lona agalelei i le tagata na ia ave i ai le poto ma le atamai, auala mai ai togafitiga, i ai foi fautuaga lelei o lo o aumai mo i tatou, aua lava le manuia o savaliga i totonu i o tatou aiga taitasi. Ia faamanuia tele lava le Atua, faamanuia tele lava le Atua i lou aiga mo tatou aiga uma lava. O a foi fuafuaga o lo o taumafai i ai i tatou i lou fale mo tatou fale, ia manatua o lo o afio le Atua i totonu o lou aiga. Faafetai tele mo le taliaina o au totonu i outou maota ma laoa. Ia ae faafetai tele lava, faamanuia tele lava le Atua i le tiute lenei aso o lau Afioga Lemalu, aemaise foi LJ ma e uma o le a galulue. Ia manuia lava lenei aso. Manatua, o le Atua, o ia o le Alii o aiga uma lava. Ia soifua ia ma ia manuia.